Үтүө күнүнэн! Саха Республикатын Национальнай библиотеката айымньы суола бырайыагын ыйга биирдэ көрсүһүү тэрийэбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Эбээн Бытантай бочуоттаах олохтооҕо, Россия Федерациятын уонна Саха Республикатын норуотун маастара, Кырадаһын абылаҥа түмсүү салайааччыта уонна уһуйааччыта Дария Семеновна Козлова. Семеновна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, кырабаһынтан кыбытылаах тигиини, тигиини сэҥээрээччилэр. Бастатан туран, бүгүн Россия ийэлэрин эбээлэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолун. Бүгүн оттон бу кырадаһынтан кыбытыылаах тигиини тула кэпсэтэбит. Ол курдук бу иис көрүҥэ билиҥҥи кэмҥэ наһаа улахан сэҥээриини ылла. Дьон үөрэниэн да баҕалаах элбээтэ, элбэх элбэх тигэр түмсүүлэр да элбээтилэр. Оттон мин буоллаҕына бу кырадаһын кырадаһынтан кыбытыылаах тигиини тигиигэ тигии эйгэтигэр кэлбитим 2009 сылтан. Дьэ онто 2009 сылтан уже дьону үөрэтэ сылдьабын. Аһа, аан бастаан Хатаска олороммун Хатастыына, Хатасталаана диэн дьахталлар түмсүүлэригэр үөрэппитим. Онтон бу кэнники сылга алта сылбын Кырадаһын абылаҥа диэн түмсүү тэрийэммин үөрэтэн, оттон билигин сүрдээх элбэх үлэни оҥорон кэллибит. Бу холуйун Кырадаһын абылаҥа түмсүүбэр урукку өттүгэр хаһан да тикпэтэх дьоннор кэллилэр. Кэлэн үөрэммиттэрэ. Бу алта сыл анараа өттүгэр. Онтон билигин була кинилэр бу кырадаһынтан кыбытыылаах тигиигэ тигии абылаҥар ыллаттаран сүрдээх элбэх үлэни оҥордулар. Ол курдук холобур биһиги истиэнэҕэ ыйанар панно арааһын тиктибит, көбүөрдэри тиктибит, сундук сабыыларын тиктибит, Чаппараах арааһын тиктибит, холобур, кыра декоративнай чаппараахтары да тигэбит. Просто истиэнэҕэ ыйанар соҕотох да чаппарааҕы тиктибит. Ол курдук, холобур, түмсүүбүтүгэр барыта сэттэ ат толору симэҕин тиктибит. Онтон бу кэнники то билиҥҥи бириэмэҕэ күннэтэ кэтиллэр таҥаска эмиэ сүрдээҕин бу кырадаһынтан кыбытан тигиини киһи барыта тигэр буолла. Ол курдук биһиги эмиэ бэйэбит холобур жилеттэри киэргэтэн тигэбит. Уонна тыныттан харыстанар хаттык таҥастар диэн холобур билиҥҥи билиҥҥи биһиги бу тыйыс тымныы тымныылаах сирбитигэр холобур кэтиллэр таҥастары тиктибит. Бу барыта кыадаһынтан кыбытан аттаран тигиинэн киэргэтэбит. Онтон бу кэнники сылларга саамай биир улахан улахан үлэбит буолар биһиги түмсүүбүтүгэр туох Светлана Ивановна Петрова реконструкциялаабыт нэмиэтигэр олоҕураммыт сахалыы истииллээх сахалыы дьахтар сахалыы мааныга кэтэр кытыылаах сонун тигэбит. Бу соннорбут биһиэннэрэ барыта кырадаһынтан кыбытыылаах тигиинэн киэргэтиллэллэр уонна туох баар чопчуура да буоллун, үтүлүгэ да буоллун, онтон хаппардара да буоллун диэбит курдук. Онтон мин билигин дьэһиэхэҕэ биһи бэйэбит үлэлэрбититтэн көрдөрөн билиһиннэриэм уонна кэпсиэм этэ. Баалса холбуһут Аха, точно билигин холбуу. Көстөр дии? Көһүннэ, аха. Аха. Холобур, үс атахтаах чороон диэн. Бу Андреева Ирина Алексеевна диэн мин биир үөрэнээччим, мин үөрэнээччилэрим барыта бэйэм кутаһаастаах дьоннор. Аха. Үөрэнээччим тикпитэ. Бу үлэ бу үлэҕэ бу ааспыт үйэҕэ мас ууһа бу чорооҥҥо хаһан хаһан хаалларбыт ойуутун бу биһиги кырадаһынтан кыбытан аттаран холобур тиктибит. Бу бу кырадаһын бу сукуна лоскуйдара сүрдээх кыралар хололох тыҥырах аҥарын эрэ саҕа лоскуйтан сүрдээх элбэх лоскуйтан тиктибит. Бу Ирина Алексеевна бу үлэни кини икки сыл устата тикти холобур. Ага, дальше. Ити собону, собону көрдөрөҕүн, собобут ааһан хаалла. Ааһа. Оттон бу буоллаҕына собо, дойдум собото диэн ааттаан, Мальцева Дария Ивановна үлэтэ кини Намтан сылдьан үөрэммитэ үөрэнэр биһиэхэҕэ. Бу холобур кырадаһынтан кыбытыылаах тигии ньымата сүрдээх элбэх. Ол курдук бу хайа быһан тигии ньыматынан кини тиктэ. Ол курдук бу балык хас биирдии хатырыга буоллун, хас биирдии хараҕа да буоллун, хайыта да буоллун, лапчааннара, кутуругун ойуута барыта бу хайа быһан тигии ньыматынан кыбыты киллэрэн хайа быһан тигии ньыматынан тигилиннилэр. Өссө бардыбыт. Бу булан Екатерина Семеновна Пермякова үлэтэ. Бу кини Тааттаттан төрүттээх. Кини буоллаҕына бу үлэни үлэни бу маҕан суккунаҕа холобур бу туостан тигиллибит ийэтин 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 дьэдьэнниир ыаҕайатын бу олох тигиэм диэн бэйэтэ сүрдээх эрдэттэн былааннанан кини эмиэ бу хайа быһан, ойо быһан тигии ньымаларын киллэрэн тиктэ. Салгыы бардыбыт. Бу Екатерина Гаврильевна кини бол тигиитэ. Кини кини була бу үлэни эмиэ сүрдээх үчүгэйдик тиктэ бу эмиэ эмиэ маска уруһуйдаммыт ити кытыйа уонна туох чороон ойуутун барытын сүрдээх кыра сукуна лоскуйдарыттан аттаран тикти. Холор бу маннык үлэ наһаа уустук. Холор маннык үлэлэр итинникки үлэлэр буоллуннар, бу үлэлэр буоллуннар кинилэри холор бу мас өҥүн курдук өҥнөөн, өҥү дьүөрэлээн уонна бытархай сукунаны аттаран тигэн таһаарыахха наада. Дальше. Бу сундуук сабыыта, бу Варвара Ивановна Черноградская үлэтэ, кини Уус Алдантан төрүттээх. Уонна бу үлэни кини мин сахам балаҕаныгар сундукпун сабыам этэ диэн, эмиэ манныгы тигиэм этэ диэн, холобур, этэн бу сундук сабыытын тиктэ. Холобур, мин дьонум тугу эрэ тигиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, Холобур, кинилэргэ мин эскиз оҥоробун, холобур, сундук сабыытын тигиэм диэтэҕинэ, холобур, мин эскиз оҥоробун, бу сундук сабыытыгар анааммын уонна киниэхэҕэ бу блоктарын хайдах тигэрин, өҥүн дьүөрэлээн биэрэбин. Бу үлэ Михаил Носов бу туох РСФСР искусствотын үтүөлээх деятелэ Саха сирин Саха сирин бу худуоһунньуга оҥорон былыр былыргы холо тигиллибит бу сабыыны кини уруһуйдаан хаалларбытын биһиги киниттэн сирдэтэммит маннык паннону оҥордубут. Бу Валентина Васильевна Романова үлэтэ. Ити Валентина Васильевна Романова бу бастакы үлэтэ, кини биһиэхэ үөрэнэ кэлэн баран, холобур, аан бастаан дьиҥ кыра холобур кинилэри үөрэтэрбэр кыра паннолары тиктэрэ үөрэтэбин. Ол кэнниттэн уже бу блоктары хатаан тигэр буоллахтарына, холобур, кинилэр тугу баҕаралларын тиктэрэбин. Ону Валентина Васильевна бастакы үлэтэ, олох бастакы бастакы дьаһылыгар хаҕалаабыта уонна бу иэйии диэн холобур иэйии уһуктуута диэн ааттаабыта. Бу Александра Петровна Иванова үлэтэ биһиги бу түмсүүбүт старостата кини сүрдээх сүрдээх бу туох кырадаһынтан кыбытан аттаран тигиигэ хара маҥнайгыттан наһаа туохтук киирбитэ бэйэтэ наһаа уруккаттан баҕарар эбит ол иһин алдьархай ылынан киирбитэ сүрдээх элбэх үлэни оҥордо онтон биирдэрэ бу истиэнэҕэ ыйанар панно. Екатерина Семеновна ити ыаҕайаны ийэтин ыаҕайатын тикпит иистэнээччи. Екатерина Семеновна бу эмиэ бастакы үлэтэ. Аан бастаан үөрэнэ киирэн баран эмиэ бу коврик тигиэм этэ диэн тикпитэ. Бу үлэтин кини холобур сайыҥҥы алааспар диэн ааттаабыта. Ону бу үлэни көрдөххүнэ кырдьык даҕаны күөх күөх алааһы санатар. Бу Дарья Мальцева Намтан сылдьар диэбитим, кини бу хаҥ үлэтэ аныгылыы истииллээх, холобур, бу кыбытыылаах тигиини туттан, аныгылыы истииллээх, холобур, бу үс муннуктуу быһыллыбыт элбэх кырадаһыннара хас даҕаны өҥнөөх. Сукуна кырадаһыннарыттан бу маннык үрдээх үчүгэйдик панно туохтары блоктары оҥорон бу тиктэ. Бу бу үлэ холобур ту аата сиккиэр тыал диэн. Яна Яна Петровна Климовская үлэтэ. Бу үлэ сүрдээх биир да кыбытыыта суох. Ол гынан бу манна 1490 устуука сүрдээх кып-кыра сукуна кырадаһыннаран кини аттаран тиктэ. Ол гынан баран манна чугастан көрдөххүтүнэ холобур төрүт туга суох сүрдээх аккуратнай массыынанан тигиллибит курдук сииктээх илиинэн тигии. Валентина Васильевна эмиэ Носов үлэт Носов үлэт уруһуйун итигүннэрэн тикпит тутан турар кэпсээбитим. Бу була мин өссө бу холобур үөрэнээччилэрим ортолоругар үөрэнээччилэри бүттэн ити основной группабытын ураты өссө кэтэхтэн группалаахпын. Кэтэхтэн группабыттан бу Ольга Дьячковская төҥүлүгэ олорон кини төҥүлүттэн кэлэ-бара сылдьан бу үөрэнэн холобур эмиэ сүрдээх үчүгэй оҥортообута. Онтон бу биирдэстэрэ бу үлэ Россияҕа тиийэ тиийэ баран кыттан кэлбит үлэ. Бу улахан метр метр 20 да метр 30 усталаах үлэ уонна бу иһин көрдөххүнэ сүрдээх чугастан көрдөххүнэ сүрдээх бытаххай сүрдээх бытаххай лоскуйдары аттаран кини блоктары тиктэ. Ити били туохпут программена кэллэ. Дьэ бу үлэ буоллаҕына үлэни олох бу ким Чурапчы музейыгар бу маннык үлэ сытар. Холобур ол онно ити кытыыта эҥинэ суох просто ити оттоку ойуута барыта баар этэ. Биһиги Чурапчыга бараммыт бу түмсүүбүтүнэн баран быыстапкалыыр сылдьаммыт туохха сылдьыбыппыт музейга. Уонна аччакай бу бытахай лоскуйдартан тигиллибит аата биллибэт Таатта төрдө Таатта уруккута Таатта иистэнньэнэ тикпит эбит уонна иһитэ тигиллибэккэ хаалбыт эбит. Ону бу үйэтитэн диэммин холобур бу мин биир Александра Петровна Иванова ити этэн ааспытым сүрдээх үчүгэй иистэнэр диэммин киниэхэ специально тиктэрдим. Бу бу чаппараахтаах даҕаны кытыйа чаппараахтаах даҕаны кычымнаах даҕаны дэпсэлээх бу кычыма кэллэ. Сүрдээх бытаххай эмиэ лоскуйдартан турар үлэ. Бу дэпсэтэ. Ити Александра Петровна бу аан бастакы үлэтэ. Бу аан бастаан кини сразу ат ат тугун толору симэҕин тикпитэ. Холобур бу бүгүн манна иһэ көрөҕүт чапырааҕы, а так бу биэ кычымнардаах, уонна дэпсэлээх үлэ. Анна Анна Бурнашова үлэтэ кэлэн турар. Анна Бурнашова диэн кини биһиэхэ 2 дуу 3 сылы кыайбат курдук сырытта уонна кини эми тутатына сүрдээхтик бу кырадаһынтан кыбытыылаах тигиигэ олох күүскэ киирбитэ элбэх үлэни оҥордо. Онтон биирэ бу эмиэ ат, ат толору симэҕин тикпитэ. Быйыл быйыл маастардар маастардар күннэригэр маастардар күннэригэр кини бу үлэ эмиэ сүрдээх үчүгэй быыстапкаҕа бастакы миэстэлэнэн турар. Бу кини дэпсэтэ, бу Анна Бурнашова дэпсэтэ. Бу бу үлэ бу Полина Николаевна Полина Николаевна Федорова үлэтэ. Бу үлэни бу маннык чаппырааҕы биһи толороот симэҕин Национальный художественный музей сакааһынан кинилэргэ биһи маннык үлэни оҥорон биэрбиппит. Ол үлэ холобур чапыраахтаах, икки кычымнаах, дэпсэлээх. Ону Национальный художественный музей бу үлэни Германияҕа Лейпциг куоракка илдьэн, илдьэн ону музейга кинилэр балаҕан балаҕан туохтаабыттар, музей иһигэр балаҕан оҥорбуттар, ол балаҕаҥҥа илдьэн туттарбыттара былырыын. Ол үлэни биһиги эмиэ бу группабытыгар хааллараарыбыт. Холобур, Полина Николаевна бэйэтигэр бу тиктэ. Бу, бу кычыма уонна өссө дэпсэлээх. Бу дэпсэтэ кэллэ. Оксана Степанова кини Томпоттон төрүттээх, Томпоҕо үлэлиир, учуутал бэйэтэ. Уонна бу кини миэхэҕэ эмэ дьарыктана сылдьыбыта. Кэтэхтэн биһи бу үлэни тигэрбитигэр тиктэрэрбэр холобур кэтэхтэн интернеттэрэ сүрдээх мөлтөх этэ. Холобур онунаа түүнтэн түүн уһуйсаммыт Чэбэйэбэбитик туруйсан батсаабынан батсаабынан холобур туохтан үөрэтэн батсаабынан сүбэлэһэн тикпит үлэбит. Бу үлэ бу кычыма кэллэ. Бу үлэ эмиэ былырыын ити Оксана үлэтэ эмиэ былырыын былырыын ааспыт кырадаантан кыра Ой, ким Саха сирин били лоскутная мозаика диэн тугар бастакы тугу даже гран миэстэтин ылбыта. Бу Сардаана Федорова үлэтэ ити кычы бастаан ити туга барда хаалла аха бу чаппарааҕа бу үлэ бу киниэхэ аан бастаан тигэр киһиэхэ олус үчүгэй үлэ мин көрдөхпүнэ биһи бу үлэни буллаҕына эмиэ Мин холоро үлэлэри төһө кыалларынан оттон бу сахалыы өҥнөөн, сахалыы урукку үлэлэргэ олоҕуран тиктэрэ сатыыбын, төһө кыалларынан. Алло. Истэбин? Алло. А, иһиллибэт что ли? Алло. Тиктэрэ сатыыбын. Бу үлэ, холобур, бу Федорова үлэтэ Манна кини урукку өттүгэр кыбытыыны кыбытыылаах тигини тикпэтэх киһи бу үөрэнэн сүрдээх үчүгэйдик тиктэ. Аардабыт да хайа эмэ иһиллибэт буолла да. Ааһаа бу туга кэллэ, кычыма кэллэ уонна бу тэпсэтэ кэллэ. Бу былаана эмиэ эмиэ бу кэтэхтэн группа группам группабар Аграфена Шелковникова диэн Уус Алдантан Кэптэни Кэптэниттэн эмиэ кинини кытары наар бу интернет ситимин нөҥүө үөрэтэммин олох бэйэ-бэйэбитин даже сирэйбитинэн билсибэккэ олороммун кинини үөрэтэммин маннык толору акциянан тиктэрбитим. Бу кини ити дэпсэтэ кэллэ. Бу ити үлэ буоллаҕына ити Уус Алдан үлэтэ итинник чаппараах атын өҥнөрдөөх гынан баран итинник чаппараах кини музейдарыгар эмиэ баар эбит Уус Алдаҥҥа. Бу бу үлэ Светлана Петровна ой Светлана Петровна бу пост истиэнэҕэ ыйанар бу соҕотох чаппараах эмиэ бастакы туохха түмсүүгэ кэлэн баран тикпит үлэтэ эмиэ сүрдээх үчүгэй үлэ холобур Биһиги былаана бу маннык декоративнай чаппараахтары, холобур, миэхэ үөрэнэ кэллэхтэринэ биһиги олох визиткабыт тэҥэ, бу хас биирдиилэригэр хайаан даҕаны тигэллэрин ирдиибин. Бу Анна Анна Афанасьевна Бурнашова тикпит үлэтэ. Бу маннык маннык декоративнай чаппараахтары кинилэр холобур бэйэлэрэ эрэ буолбакка даже бу оҕолоругар тигэн Анна Афанасьевна икки уолугар тигэн бэлэхтээтэ холобур. Бу маннык чаппараҕа киһи дьиэҕэ-уокка бу эмиэ декоративнай кэллэ. Бу Мальцева үлэтэ Нам. Холобур маннык чаппараахтар киһи дьиэҕэ-уокка киэргэлгэ да ыйыахха сөп, ханна баҕарар тэрээһиннэргэ илдьэ сылдьыахха сөп, үҥкүүлүүргэ да туттуохха сөп. Уонна оттон билиҥҥи үйэҕэ ити саха балаҕанын наһаа туттар буоллулар. Холобур саха балаҕана кини миэстэтэ кыра буолар, онон маннык декоративнай чаппараахтарга олус ыйанарга удобнай. Бу, бу эмиэ холобур декоративнай чаппарааты Бунушова үлэлэрэ. Бу эмиэ. Бу буоллаҕына соҕотох чаппараах, Дохунаев үлэтэ. Холобур, маннык үлэни ой бу ким үлэтэй? Үлэ наһаа элбэх үлэни ой бу ким үлэтэбит? Аха Дарья Ивановна чаппарааҕа эбит бу соҕотох. Холобур, бу маны даже киһи кычымныан да сөп бу үлэни. Кини бу дьиҥинэн эмиэ бастакы улахан үлэтэ. Бу декоративнай чаппараах кэллэ. Ити сорох дьоннорум ааттарын даже өйдөөмүөхпүн да сөп, ону бырастыы гыныахтара. Наһаа элбэх үлэтэ майгыннаһаллар. Так, ким ити кини үлэтин Светлана Петровна үлэтин көрдөрөн аһарбытым. Ити чапраагы. Бу шелковник үлэтин эмити кэпсээн аһардым. Кини Уус Алдантан төрүттээх иттэн диэбитим. Инаайахыттан дуу. Так. Кини Федорова Сардаана турар. Кини бэйэтин ити үлэтин тутан турар. Үлэлэрин чапырааҕынан кычымын. Бу ким Марта, Марта Васильевна Винокурова, кини бу бастакы үлэтэ туохха кэлэн бу историялаах бу үлэ. Кини амманай миэхэ кыбытыкка үөрэнэ киирэригэр мин уолум сыбаайбалыахтаах олунньуга диэн кини күһүн кэлэн киирэр уонна олунньуга уолум сыбаайбалыахтаах мин онно чаппыраах хатаан тигиэм дуо диэн диэн боппуруостаах кэлбитэ. Тону оннук анаан тигэр буоллаххына оттон көмөлөһүөм уонна төһө кыалларынан бүтэрэ сатыахпыт диэбитим. Онон Марта Васильевна тобу үлэтин сүрдээхтик ылынан тигэн кини уолун сыбайбатыгар бэлэхтээн турар. Дьэ, мин эппитим курдук биһиги ити соннорго киирбиппит Светлана Петровна реконструкциялаабыт сахалыы кытыылаах сонун тугун кини бэлиэтинэн биһиги бу аныгылыы истииллээх кырадаантан кыбытан киэргэтиилээх соннору тигэбит группабыт түмсүүбүтүгэр уже уон сон тигилиннэ өссө даҕаны биэс-алта хон тигиллиэҕэ бу Сардаана Дорофеева кэтэн турар бу үлэлии буоллаҕына миэхэ эмиэ кырадаһан кыбытыгар түмсүүбэр кырадаһан абылаҥа түмсүүбэр Галина Константиновна Ноговицына сылдьыбыта ол бириэмэҕэ кини бу олобу хас тоҕону тигэн тикпитэ ол кыргыттар буоллаҕына ойуутун бэйэлэрэ киэргэтиитин бэйэлэрэ тигэллэр уонна сонун тигиитин Галина Константиновна Ноговицына тикпитэ бу дьабакатын эмиэ кини тикпитэ бу Александра Петровна Иванова бу сонун кэтэн турар. Холобур, мин хас биирдиилэригэр кинилэргэ оттон бу наһаа наһаа чаҕылхай буолбакка, бу хайдары туох бэйэлэригэр барар гына өҥнөрүн тонаардаан биэрэбин. Холобур, бу кини сонуга сонун буоллаҕына Полина Николаевна Федорова тикпитэ, эмиэ биһиги түмсүүбүтүгэр баар, кини элбэх сону тиктэ эмиэ. Хон тигиитин, онтон кыргыттар буоллаҕына бу чопчу дьабаккаларын чопчуура да буоллун, үтүлүктэрин да ойуута буоллун, соннорун да ойуута буоллун, бу өттүк симэхтэрин, хаппардарын да ойуута буоллун бэйэлэрэ тигэллэр. Сөп. Бу Марта Васильевна Винокурова кэтэн турар, кини соно. Бу холобур дьабаккатын уонна сонун тигиитин Галина Константиновна Ноговицына тикпитэ, онтон атын ойуутун, үтүлүгүн, ойууту дьарҕаатын, өттүк симэҕин барытын бу бэйэтэ иистэнээччи. Бу Марта Васильевна бэйэтэ тигэр. Варвара Ивановна Черноградская кини Уус Алдантан эмиэ төрүттэ. Бу кини сонун сонун, дьабаккатын эмиэ Галина Константиновна Ноговицына тикпитэ. Онтон бу үтүлүгүн, киэргэлин барытын бу холобур чопчуурун, ойуутун бу Варвара бэйэтэ тигэр. Майсова били туохтан сылдьар диэбитим Намтан кэлэн үөрэнэр. Кини бу кини сонун Полина Николаевна Федорова тикпитэ. Дьабакатын эмиэ. Онтон атын ити ойуутун, дьарҕаатын, хаппардарын, үтүлүгүн, биир үтүлүктэри барыта уостаах үтүлүктэр диэн сахалыы үтүлүктэр. Бу Дария Ивановна бэйэтэ тикпитэ. Полина Николаевна бу кэлэн турар бэйэтэ ити хас тоһону тикпитэ диэн этэн аһардым. Бу кини бэйэтин сонун буоллун, бэргэһэтэ буоллун, үтүлүгэ буоллун. Кинилэр бу соннорун иһинэн өссө түөс сабыыта диэн баар, ону кэтэллэр. Өссө сүүстэригэр сүүс сабыыта, кулгаах сабыыта диэн эмиэ итиннэ хаттык таҥастаахтар. Ол таҥаһын холобур барытын кини бэйэтэ тикпит үлэтэ. Так, бу буоллаҕына Яна Петровна Климовская, бу кини сонун бэргэһэтин Полина Николаевна Федорова тикпитэ. Онтон онтон атын уйутун, дьарҕаатын, үтүлүгүн барытын кыбытыынан киэргэтэн, чопчуурун кыбытыынан киэргэтэн, бу өттүк симэҕин ситэрэн бэйэтэ бу Яна Петровна бэйэтэ тигэр. Екатерина Семеновна Парфенова бу Тааттаттан сылдьар диэбитим. Кини буоллаҕына бу холобур сонун эмиэ Полина Николаевна Федорова тикпитэ. Сонун, оттон дьабаккатын, үтүлүгүн, бу өттүк симэҕин бу Екатерина Семеновна бэйэтэ тикпитэ. Холор бу манна эһэйдээн көрүөххүтүн сөп. Холор ити үрүҥ көмүс киэргэл, холор маннык соннор олус киэргэтэр. Светлана Митрофановна Тарабукина бу кини сонун даҕаны холобур тугун бэргэһэтин да үтүлүгэ да буоллун кини иистэнэр үчүгэйдик ол диэн бу барыта кини бэйэтэ тикпит үлэтэ кыбытыгар тиийэ. Биһиги буоллаҕына туохпутугар кулуубунай таҥаспыт бу толору кэтэн турар. Бу холобур бу жилетэ биһи кулуубунай жилеппит холобур үөрэнээччилэргэ барыларыгар бар маннык уһун хаһыатчык жилет уонна буоллаҕына маннык ити туох кэтэн турар сумка кэтэн турар ити курдук бары кыра хаппар сумкалаахтар. Ону таһынан ити сүүс сабыыта диэн бастыҥа курдук холобур ити сүүһүн сабар диэн эми төбөҕө кэтэр ити бастыҥа бастыҥа курдук кэтэбит. А так биһини дьахтар бастыҥа кэппэт диэн ону биһини сүүс сабыта диэн ааттыыбыт. Ити барыта кырадаантан кыбытан тигиилээх. Бу холобур хаһыатчыттарга киирэбит. Бу Екатерина Гаврильевна Дохунаева кини бу сүрдээх жилети бэйэтэ быһан бэйэтэ киэргэ кыбытылаах тигинэн киэргэтэн өссө ити кылач кэтэн турар. Бу кэннэми сүрдээх үчүгэй ойуулаах. Бу инниттэн эрэ хаацката бар. Салгыы бардыбыт. Так, Айта, Айта Рожина. Бу кинини бэйэтэ тигэр, бу холобур жилеттин бу аныгылыы стиллээн, кыбытыылаан, кыбытыынан киэргэтэн холобур хара уонна сиэрэй кукуналартан сүрдээх үчүгэй жилети тиктэ. Бу кэнниттэн көстүүтэ бу, бу жилет холобур аныгы аныгы эдэр эдэр да дьол буоллун, ким да буоллун холобур маннык жилеттэри эбээт кылгас эрэ диэн буолбатах, маннык маннык эмиэ киэргэтэн тигиэххэ сөп. Мария Ивановна бу бэйэтэ тикпит жилиэттэ. Биһиги бу жилиэппитин холобур бу пандемия бириэмэтигэр холобур билигин биһиги эмэ дистанционно үөрэнэбит, дистанционно кэпсэтэбит, кыа мустубаппыт. Ону мин быйыл саас холобур таах бу пандемия бириэмэтэ олоруохтааҕар диэн бу группабар ватсабынан конкурс ыыппытым. Туох диэн жилет жилет тугар жилет тигиитигэр уонна бэйэҕитигэр маннык уруһуйдааҥҥыт бастаан уруһуйугар куонкурус ыыппытым ол онно холобур кыайбыт жилет бастакы миэстэни ылбыт жилетэ бу уже кини ол же ойуутунан тиийэн бу кэлэн турар бу кэнниттэн көстүүтэ. Дьэ били биһиги бу тыйыс кыһыммытыгар хаттык таҥастар диэннэр бааллар. Холобур, билиҥҥи бириэмэҕэ маны ким баҕарар маннык киэргэтиилээх кырадаһынтан кыбытан тигиилээх да буоллун, баҕар эһиги уопсайынан хаттык таҥас диэн бу сүрдээх абыраллаах таҥас. Түөскүт ити түөһүнньүктэн турар тотугар ити түһүнньүгү эһиги баҕа кырадаһынтан кыбытан да буолбатах буоллаҕына уруолуоххутун да сөп, быысапкалыаххытын да сөп, баҕар тесьманнан да киэргэтин ол гынан баран былыр биһи өбүгэлэрбит маннык таҥастары тымныыттан харыстанан кэтэллэр. Билигин даҕаны маннык таҥаһы куртка иһинэн да буоллун, шуба иһинэн сүрдээх удобно. Ити моонньугар устойка, устойка саҕалаах. Ол остуолка хаҕатын кэннинэн тимэхтэнэр, онтон кытыытынан түүлүөххэ сөп, эбэтэр туох өттүн холобур киһи ис диэки өттүн биэтэһин билигин флис да оҥороллор наһаа халыҥ буолбатын диэн. Отон буолар буоллаҕына тииҥ өрөҕөтүттэн, тииҥ тириититтэн, кырынаас тириититтэн ити сымнаҕас түүлээх гына, чараас гына истииллэр эбит. Итинник түөһүннүк тиктэн баран холобур булан үтүөйдүктэн баран кининник комплектээн үтүлүк тиктиэххэ сөп. Уонна ити туохха бааччы диэн пояс нууччалыы тиктэн эмэ кэтиэххэ сөп. Бу буоллаҕына ити этэн аһарбытым били сүүс сабыыта диэн кулгаах сабыыта, сүүс сабыыта диэн маны кинилэр туох иһинэн холобур дьабакка бэргэһэ иһинэн сүүстэрин сабан кэтэллэр. Ити ойуута үчүгэй баҕайытык көстө сылдьар, ол онно холобур сүүстэрин тыал үрбэт, эмиэ сылаастан тымныттан хаттык таҥас буолар. Бу эмиэ итинник дьэ туох, бу киниэхэ сөтүө кытыылаах, бу эмиэ инник дьэ сүүс сабыыта, кулгаах сабыыта. Маны даже киһи хаас күһүн маннык бэйэтин да кэтиэххэ сөп, спортивный да таҥаска кэтиэххэ сөп. Дьэ ити курдук мин холобур ити кырадаһынтан кыбытыылаах тигииннэн холобур ити түмсүүбэр итинник элбэх үлэни оҥоттордум диэн этэн аһарыахпын баҕарабын. Уонна иһиллэр да? Иһиллэр ааһа истэбит. Ааһа. Уоннаттан бу биһиги бу үлэбитин эмиэ үйэтитэр наадаттан холобур билигин кинигэ суруйа сылдьабын. Ол кинигэм хайдары гынан бу туохха киирдэр диэн баҕа санаалаахпын, олоххо киирдэр диэммин наһаа улаханнык кытта баҕарабыт биһиги. Тоҕо диэтэххинэ бу сүрдээх элбэх үлэни киһи дьоннор бэйэлэрэ тиктэллэр, олор барыта дьиэлэри тута дьиэлэри илдьэ сылдьаллар. Ол гынан баран холоону дьон-сэргэ көрөрүгэр уонна атын дьоннор эмиэ үтүктэн тиктэллэригэр диэн ол кинигэни таһааттарар былааннаахпын. Дагытыгар өссө да кырадаһынтан кыбытыылаах тигиини сэҥээрээччилэргэ, саҥа саҕалааччыларга мин билигин даҕаны бу үөрэтэ сылдьабын. Быйыл күһүн быйыл күһүн холобур пандемия бу уустук бириэмэҕэ бириэмэҕэ элбэх киһи дьиэтигэр олорор. Элбэх киһини балкон биэстэриттэн үөһэ састаахтара түүлэлэриттэн иһин тохтоон олороллор. Ол иһин да буолуо наһаа элбэх маннык кыбытыгынан иистэниэхпитин баҕарабыт диэн холобур суруйсаннар, билигин үс группаны үөрэтэ сылдьабын. Уонна сорохтор ол хойун бэйэм үөрэппит дьоммун онтон салгыы холобур чаппыраак тигиитигэр салгыы үөрэтиэм диэн былааннаахпын. Онон кэлэҥҥит оттон кимиэх үөрэнин, кырдаантан кыбытыылаах тигиигин эмсээх умсугутуулаах, наһаа интириэһинэй, наһаа творческай, Киинэ элбэххэ толкуйдатар, особенно биир сааһырбыт дьоҥҥо наһаа туһалаах истиһаныыбыт. Махтал. Эһиги чэ кыбытык тигиитигэр төһө хас өҥү дьүөрэлиигитий? Кыбытык тигиитигэр отон холобур үчүгэйдик сатыы илик дьоннорго иһин биир отон түөрт биэс өҥтөн туохтуубут, тиктири сатыыбыт. А так булан отон кыбытыктыын эҥин алта сэттэ өҥү киһи биир үлэҕэ дьүөрэлиэххэ сөп. Эн элбэх өҥ киирэр эбит Ити массыынаннан тигэҕит дуу, иистэнэр массыына дуу эбэтэр барыта илиинэн тигиллэр дуу? Ээ, суох барыта илиинэн тигэр. Инне олох массыыналаммаппыт. Уонна бу маннык илиинэн тигэрэ дьоннор между прочим сөбүлүүллэр. Холобур, ханна баар тута сылдьан тигэллэр. Специальнай үлэлиир миэстэҥин улахан наадата суох, чөкө соҕус. Массыына интэриммэххин. Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына, илиинэн тигии бу кырадаһынтан кыбытыылаах тигиигэ ата хаачыстыбатыгар сытар. Массыынанан тигиигэ холо муннуктара туох-туох суоҕун сөп, түбэһии суоҕун сөп бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына көтүллэн хаалыан сөп. Оттон илиинэн тигии диэн олох хаачыстыба. Чаппарааҕы төһө өр тигэҕитий? Чаппарааҕы диэ. Чаппарааҕы оттон, конечно, били сүрдээх түргэн буолбатах. Уонна бастаан тигэр дьоҥ сүрдээх оттон ыарахан. Бииринэн ыарахан, иккиһинэн буоллаҕына Баҕалаах киһи уонна бу кырадаһын тан кыбытылаах тигиини уже кини тигиитин ньыматын баһылаабыт киһи арыйда түгэтиэн сөп. Онон баран син биир хасыгыттан киэһэҥи дылы тикпэт буоллаҕын дии холуйда быыһыгар, дьиэ-уот көрүүтүн быыһыгар иһин тигээн буоллаҕа дии. Ол иһин оттон мин саныахпар олох түргэнник тиийэр икки ый, үс ый тиийиэ. Таһаҕас саҕалаан эрэр киһи туохтан саҕалыыр ордугуй? Саҥа саҕалаан эрэр киһи биллэн турар паннолартан саҕалыан сөп. Кыра паннолартан, кыра оҥоһуктан саҕалыах. Ону үөрэтэрбин аан кинилэргэ иннэлиги тиктэрэн үөрэттэрэбин, онтон кыра паннолары тиктэрэбин. Онтон ол кэнниттэн холобур кинилэри чахчы бу үчүгэйдик тигэр буоллулар диэн уонна хааны главное кини сииктэригэр уонна припустарыгар болҕомто уураммын ону кинилэр олох баһылаатахтарына холобур чапраах тигиитигэр киллэрэбин. Лариса Степанова суруйбут чатка наһаа астык биэрии, астык дьарык Дария Семеновнаҕа уонна кини батыһааччыларыгар инники айымньылаах үлэни, умсулҕаннаах үгүс түгэннэри диэбиттэр. Махтал. Сүрдээх үчүгэй үлэлэри көрдүбүт, олох барыта кырдьык ымпыга-чымпыга үлэтэ сүрдээх буоллаҕа дии. Ити холобура саҥа үөрэниэн баҕалаахтары ылаҕын дуо, үөрэтэҕин дуо, эйигин кытта хайдах сибээстэһиэххэ сөбүй? Ото саҥа саҥа үөрэнээччилэргэ ылабын. Мин ол гынан баран бу холобур уже бу первый декабрьтан биир группаны уже уже туолан эрэр. Уже 30 чыһыла уже бастакы занятиелара буолуохтаах. Онтон хаҥа дьыл кэнниттэн өссө оттон баҕалаахтар баар буолахтарын көрүөҕүм. Билигин пока бу сезоҥҥа үһүс үһүс группабын хаҥа тэрийдим. Блин, в данное время онлайн үөртөлөрөҕүн да или хайдах? Ага, мин билигин дан данное время тугунан үөрэтэбин, WhatsApp группанан үөрэтэбин. Тоҕо там WhatsApp группаҕа бииринэн били үксүн улуустартан миэхэ кэлэллэр, үөрэнэллэр. Ол интернеттэрэ мөлтөх буолан холобур ити Zoom нөҥүө дуу ол туох нөҥүө үөрэммэттэр. Ол иһин WhatsApp ордук. Мин балаҕа WhatsApp элбэхтик отон элбэхтик суруйабын, үлэлиибин, суруйсабын, видео да устан ыытабын, туох ити уруһуйдуубун даҕаны ити курдук син син оттон уопсай буламмын, уопсай тугу тугу эрэ тобуламмын үөрэтэ олоробун. Молодец. Туох диэн онлайн дьарыкка хайдах суруттарабын диэбиттэр. Здоровье. Суруттарабын диye. Оттон олох наһаа туохтаах бу күннэргэ суруттарым, бу күннэргэ аҕыйах миэстэ баар, үһүс группа бар. Кытылаах кытылаах сон быкрайката атыыламмат. Атыыламмат, тоҕо диэтэххитинэ, холобур, киһи выкройканы, ото били мааны сон диэн эмиэ туохтуур үөрэтэр группалаахпын. Онно биһи уже бу үһүс сылбытын үөрэтэ сылдьабын. Онно холобур практикаттан көрдөхпүнэ дьоннор дьоннор холобур кыайан бэйэлэрэ кыайан тиктэр кыахтара суох. Ону билигин даҕаны ото биһи бу ватсабынан да буола үөрэтэбит, элбэх видеону устабыт, хаацкаларга устабыт, холобур онон үөрэтэ сылдьабыт. Ол гынан быыкараканы тоҕо киирбэххит диэтэххитинэ, холобур сахалы бу Светлана Ивановна оҥорбут нэниэтин биһи туһанабыт. Ол иһин холоатын киһи быыкаракатын бииринэн атылыыр атылыыр даҕаны атылыыр атылыһуохтаахпын. Иккиһинэн буолааны манна быыкараканы ылан бараннар хатаан тиктибэттэр. Ол иһин биһиги холобур бэйэбитэ үөрэтэр эрэ дьоннорбутугар быыкайтан биэрэбит. Алло. Аа, иһиллэр да? Иһиллэр аха. Чороону тигии буоллаҕына уох ити барыта кыбытыы. Кып-кыра кып-кырас олох тыҥырах үс гыммыттан биирин саҕа хороҕо, хороҕо тыҥырах аҥарын саҕа олох туохтара кыра да кыра лоскуттартан аттаран тиийэр. Ити маннык долгуннара эмиэ да? Долгуннара эмиэ. Ыарахан оҕус эбит Өй баай атаак. Атаа үчүгэй уруһуй курдук да. Уруһуй курдук интэриэһи. Ити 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 чороон биир историялаах эмиэ. Холойун ити ини итигээччи иистэнээччи биир хасырда миэхэ телефоннуур. Мин түһэ чороону түһээтим диир. Уонна уонна уһукта биэрдим даҕаны. Бу Дарья Чорооно диэн тылынан уһугуннум диир. Ол иһин мин киниэхэ инник чороон уруһуйдаан биэрбитим. Аха, бу чороону холорук урукку ити туох былыргы чороон чороонноттон уруһуйдаан биэрбитим. Нонна Варламова хоруйа, Дария Семеновна улахан махтал, мин киниэхэ үөрэнэ сылдьабын, доруобуйаны баҕарабын диэбит. Махтал. Сүрүн өҥнөр ханныктар барсалларый? Сүрүн өҥнөрбүт. Ото вообще бу кыбытыылаах тигиигэ. Кыбытыылаах тигии, кыбытыылаах тигии ото мин ити этин аһардым дьэ холобур туохтун мин холобур саха киһитигэр сөп түбэһэр соҕус өҥнөрү тутта сатыыбыт биһиги. Ол атын наһаа чаҕылхай буолуохтаах диэн хайда пастельный өҥнөрү ото саха киһитэ дьигинэн маннык туох айылҕаны кытары былыргы дьоннор айылҕа өҥүн тутталлар буоллаҕа дии биһиэн ол курдук айылҕа өҥүттэн от күөҕүн арааһын туттабыт. Өҥ диэн маҥан, хара, кыһыл, от күөҕэ диэн араарабыт. Онтон ол ол от күөхпүт хас даҕаны дьүһүннээх буолар. Хас хас мас, от, мас өҥүн арааһынан барытын хас да дьүһүннээх буолар. Ол иһин үксүн от күөҕүн хаалбахта туттуллар. Уонна сырдык бежевай нааһа туттабыт. Олох туох курса туун курдук араҥаһа тутуннара сатаабаппын. Наһаа ядовитай. Ядовитай чаҕылхай дии. Чаҕылхай уонна оҥоһугу олох просто сиэн түһэрэр. Ол иһин буоллаҕына аны маҥан маҥан суккунан ылар буоллаххытына маҥан суккуна эмиэ холобур кытайдарга икки араастаах. Үстүү тараһа да баар буолуон сөп. Ол онно холобур биһиги олох чаҕылхай, бут маҥан илиис курдук маҥан ололлаттарбаппын. Туох грязный маҥан диэн ааттыыбын. Оту бэйэм терминим, үөрэтэр терминим грязный маҥан диэн. Уонна итинник хороҕо розовай да буолар, хороҕо молочный да буолар. Ону маҥанана туттабыт. Уонна да кыһыл өҥ наһаа туттуллар өҥ, кыһыл өҥ. Только биэта оранжевайын туттаһатаабаппыт төрүт. Оранжевай өҥнөрү туттаһатаабаппыт, дьоннорго оранжевай өҥ наһаа баар буолар. Ону кыптыыга эбэтэр олох кыра деталларга туттуохха сөп. Ютубка запиһа баар буолуо дуо диэбиттэр, ону Ютубка запиһа баар буолуо. Ону группаҕа ыытыахпыт, айымньы суола группатыгар ону киирэн көрөөрүҥ. Сорохтор хойутаан киирбиттэр. Наһаа үчүгэй. Дорооболорун. Вопрос биэриэхпин сөп Дария, Дария Семеновна, эйиэхэ бастатан туран бу ийэлэр күннэринэн өрөбүлгүн даҕаны туһаммаккаҕын бу саха дьахталлара, саха далбар хотуттара иистэнниннэр диэн баҕа санааҕынан бу кэлэҥҥин кэпсээбиккэр наһаа улахан махталбын биллэрэбин. Эн үлэлэргин куруук көрөбүн, наһаа сөҕөбүн, махтайабын. Туох ааттаах киһи хайдах маннык тигиэн сөбүй диэн наһаа сөҕөбүн. Ону эн билигин ити ииһинэн эрэ дьарыктанаҕын дуу, эбэтэр үлэлиигин дуу? Ити Ух, мин мин тэрилтэҕэ үлэлээбэппин. Мин буоллаҕына холобур даже бэйэбэр биистинэр холоммуох. Бу кэнники бириэмэҕэ наар бу дьону үөрэтииннэн баран хааллым. Ону Хылаайа бу дьону үөрэтэн бүтүөх буолан бэйэм бэйэбэр былаан ылынан бараммын бэйэм элбэх тигинэн иистэнэрим элбэх. Ону бэйэбэр ону былаан ылынабын. Ол гынан баран күһүн буолла даҕаны миэхэ ынырык элбэх суут кэллэр, наһаа ынырык элбэх группаҕар ылыан дуо диэн эмиэ хаҕалабын, эмиэ үөрэтэн киирэн барабын. Оттон бэйэбэр, конечно, бэйэм иистэнэбин. Өссө мин Светлана Ивановна Петрова уран иис түмсүү кыттыылааҕа буолабын. Үксэ элбэхтик быыстапкаҕа тигэбит, кыттабыт. Итини ону мин оттон бу олох иис диэн миэхэ олох эдэр эрдэхпиттэн дьону үөрэтэбин, отуйдан сыл буолла. Урут кружоктар диэн этэ, оттон билигин ити түмсүүлэр диэн буолла. Онон буоллаҕына бэйэм бу олох хоббим. Махтал. Уонна эйиэхэ баҕарыам этэ инникитигэр өссө үчүгэйдик, өссө үчүгэй айымньылары таһааран иһэргитигэр уонна өссө төгүл махтанабын бу биһиэхэ наһаа үчүгэй туохтары кэпсээн олох бу тутан олорон көрөн, араас сүбэлэри ылан, наһаа туһалаах биэрии. буолла диэммин өссө төгүл махталбын биллэрэбин. Махтал. Миэхэ эмэ махтал. Анастасия Алексеевнаҕа махтал. Иччи Анастасия Алексеевна айымньы суола проект тугу төрүттээччитэ диэххэ национальнай библиотекаҕа центр эбэдиссэйэ. Дария Тотонова Сунтаар Сунтаартан уруйбуттар дорооболору. Тоҕо декоративнай чаппараах диэн ааттыыгытый диэбиттэр. Декоративнай чаппараах диэн оттон ити мин просто ити бэйэм эмиэ тиэрминим просто үөрэтэрбэр дьоҥҥо бу дьиҥинэн бу акка ууруллубат кыра кээмэйдэ кыра размердаах кыра кээмэйдээх туох чаппараах буолар. Ол гынан баран кини чаппараах буоларын быһыытынан син биир үгэскэ олоҕорбут туохтара тутуһуллар бу манна. Өҥөр да тутуһуохха сөп, хонуулаах диэн буолар, кытыылаах диэн буолар, холобур, кини кэлиэлээх диэн буолар. Холобур, хайаан үгэскэ олоҕорбут маннык каноннары тутуһаммыт, только кыра размердаах тигэбит. Мин ыйытабын да. Ыйытын аа. Үтүө киэһэнэн Дария Семеновна Бамматтан Дария Ивановна диэн тиийдим. Мин былааны Дария Семеновна хаҥа киирэн үөрэнэ үөрэнэ сылдьабын. Ону ити бүгүн ойууларгытын көрдөхпүнэ, ити чаппараах киэнигэр ортоку ойуутугар ити түөрт муннукпут алта буолуохтаах тоҕус буолар ити көҥүллэнэр дуу Оттон былаана чаппараах ойуута холобур улахан чаппараах ууруллар чаппараахтар киэннэрэ холобур тоҕус да буолуон сөп, 13 да буолуон сөп, инни сүрдээх элбэх. Мин итини онтон булааны ити декоративныйга биэс эрэ блоктан турар турар туу тиктэрэбин дии кыра чаппараахха. Онтон улахан чаппараах аҕыс да буолуон сөп, итини алта да буолуон сөп. Итини киһи бэйэтэ манна олорон эрэҥҥин туохтаатаххына сүрдээх элбэх блоктартан оҥорон таһаараҕын. Чуотнай чыыһыла туттуллар да? Чуотнай чуотнай чыыһыла диэн бэйэтэ чуотнай Түөт биэс түөт алта гин диэбиккэ мен холо биэс сэттэ тоҕус ген аҕыс аҕыс эмэ таххар аҕыс эмэ тахсар таххар да хорошо. Дарья Семеновнаҕа үлэтигэр өссө төгүл ситиһиини баҕарабын уонна бу национальнай библиотекалар наһаа үчүгэй тугу тэрийбиттэриттэн астынным уонна өссө видиктарын көрөрүм буоллар диэн үөрэбин. Мин үөрэнээччим таҕыста. Александра Петровна, здорово. Дарья Семеновнаҕа бастакыттан биэс сыл быйыл алты сылбыт. Алты алты сылбыт сылдьабын. Мин киниэхэ, конечно, эйиэхэ бу библиотека үлэһиттэригэр бу ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна доруобай буолун, олох буолун. Дарья Семеновна кини биһигини таккыйа мин вообще тугу да сатаабат киһи киирбитим киниэхэ үөрэнэ уонна оттон кини такайыытынан билигин киһи кыбытыктаах үлэни хатыыбыт диэххэ сөп. Махталбыт улахан өссө даҕаны кини дьоннору олору үөрэтэ турдун диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна барыгытыгар доруобуйаны баҕарабыт. Александра махтал. Махтал. Александра Петровна, группа старостата. Эһи группаҕытыгар араас улуустартан киирэн олорор буллахтара ити. Ити буолла биир группабытыгар дьигинэн кинилэр кэнники пенсия тахсан кыһын киирэн үксүлэрэ туохтулар оҕо көрөллөр Ити эбээллэр. Ону таһынан куораты иһигэр үлэлиир даҕаны олорор да дьоннор бааллар. Ону таһынан ити холорун амтан сылдьан ити үөрэнэр Дария Мальцева. Өссө Покровск туохтан өрүс да уҥуортан кэлээччилэр миэхэ мин били пандемия суох эрдэҕинэ өссө үөрэтэр этим иккис группа быһыытынан холобур сылын аайы атыттан атын дьону хаҥаһаҕалааччылары. Уонна Покровскайтан да кэлэллэр, Павловскайтан да кэлэллэр. Бэстээхтэн да кэлэллэр, син булан кэлэллэр, үөрэнэллэр. Эһи түмсүүгүтүгэр ханна түмсэҕитий? Дьэ, ол наһаа улахан боппуруос. Бии бастакы ыһыбытыгар биһигини оттон хаан улахан махталбытын тиэрдэбин Национальный художественный музейга. Биһи Светлана Ивановна выставкатыгар оннаан бастаан ити мин көрсүбүт дьоннорбун билэн үөрэтэ сылдьабын. Онно мастер-класс ыыппытым. Ол мастер-класс ыытарбар Сүрдээх элбэх киһи үөрэнэн ааспыта, онтон биир группа биһиги үөрэниэхпит этэ, биһигини үөрэтиэн этэ дуо кини испииһэктэнэн хаалларбыттара. Ол дьоннорбун бу күн бүгүҥҥэ үөрэтэ сылдьабын. Уонна Национальнай художественнай музейга биһиги чэ үс сыл курдук да кинилэргэ олох наһаа үчүгэй кинигэ көҥүллээннэр биһи онно сүрдээх үчүгэй дьарыктанан кэлбиппит. Онтон кэнники онно табыллыбат буолбута. Ол иһин буоллаҕына чэ сылын аайы автодорожный уокурук главата кини бэйэтин холобур залатын, актовай залатын көҥүллээн өрөбүлтэн өрөбүлгэ онно дьарыктана сылдьыбыппыт. Онтон кэнники буоллаҕына кинилэртэн атын эмиэ главалар уларыйбыта. Ол иһин буоллаҕына биһиги эмэ атын сиргэ барбыппыт. Только онно мин уже туох арендаламмын биир сыл онно үөрэммиппит. Онтон бу кэнники бу бэйэм олорор уокуругум строительный уокурук эмиэ главата эмиэ көҥүллээн кинилэргэ эмиэ дьарыктана испиппит, онтон пандемия буолбута. Дьэ ити курдук. Хаан улахан ити боппуруоспут дьигинэн ханна эрэ дьарыктанар муста сир диэн биһиэхэ улахан боппуруос. Постоянный муста кэлбит пока суох буолла дьылата. Сип-сибилигин пока суох, тасылына ити хим ханна эрэ булан үөрэтэр этим. Сөп. Өссө кимиэхэ вопрос баарый? Вопрос суох буоллаҕына түмүктүүбүт да. Дария Семеновна өссө тугу эмит этэрдээххит? Ол улахан этэрим суох, оттон туохпун мин бүгүн оттон бу кырадаһантан кыбытыылаах тигии тула кэпсэтиибин интэриэһиргээбит буоллаххытына бука баргытын махтанабын уонна бу Национальнай библиотека коллективыгар кинилэр маннык сүрдээх үчүгэй бу айымньы суола диэн сүрдээх үчүгэй тугунан программанан үлэлии сылдьаллар. Мин дьигинэн быйыл эһиэхэ быыстапкалыахтаах этибит. Ону ити пандемия мэһэйдээн кэбистэ. Ол гынан баран, оттон бу эһиги бүгүн миигин манна эфиргэ таһаарбыккытыгар эмиэ махтанабын. Махтал. Ото бүгүн кыттыбыт дьоннорбутугар, чуолаан Дария Семеновнаҕа улаханнык биһи махтанабыт. Бу национальнай политика коллективын аатыттан эһиэхэ баҕарабыт саха дьонун өссө даҕаны инникитин үөрдэ тур, үөрэтэ тур. Онуттан билиҥҥи кэмҥэ доруобуйаны баҕарар буоллахпыт дии. Уонна пандемия кэнниттэн Национальнай библиотекаҕа өссө баҕар көрсүөхпүт диэн эрэнэбин.